komunidade média tomak, ba kolega jornalista sira, operadór kámara, média na'in sira, no mós ba maluk sira tomak iha ne'ebé de'it. Ho laran ksolok, ha'u hakarak hato'o boas festas Santu Natál 2025 nian, ne'ebé nakonu ho pás, domin no solidariedade. No mós hakarak hato'o feliz tinan foun 2026, ne'ebé nakonu ho esperansa. Natál sempre konvida ita hotu atu refleta kona-ba valór sira ne'ebé hanesan domin ba malu, onestidade no servisu ba ema seluk. Valór sira-ne'e importante tebes ba ita iha setór komunikasaun sosiál. Tanba média iha papél estratéjiku hodi hato'o informasaun ne'ebé loos, edukativu, konstrutivu ba sosiedade. Ita hotu hatene média nia papél informa, eduka, halo kontrolu sosiál, no mós fó no halo divertimentu. Média sempre sai pilár demokrasia iha prosesu konstrusaun de Estadu nasaun. Iha tinan 2025 ne'e, setór komunikasaun sosiál iha Timor-Leste hasoru dezafiu barak. Liuliu iha kontestu mudansa no transformasaun teknolojia, redes sosiais no ameasa dezinformasaun. Maske nune'e, ita hotu apresia tebes, ita hotu esforsa an atu servisu hamutuk nafatin ho dedikasaun, ho kompromisu aas husi kolega sira jornalista, husi média na'in sira, profisionál média sira hotu, no mós órgauns komunikasaun sosiál tomak, ne'ebé kontinua servisu ho étika, responsabilidade, ho espíritu servisu ba públiku. Iha tinan foun 2026 mai, ha'u iha esperansa katak ita bele hamutuk hodi nafatin fortalese média livre ho responsabilidade. Nonu governu konstitusionál nafatin garante no iha kompromisu atu garante nafatin liberdade de imprensa ho liberdade de espresaun. Governu ida-ne'e, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, servisu hamutuk ho Konsellu de Imprensa, ho organizasaun jornalista sira, nafatin sei halo iha 2026 literasia mediátika ho literasia dijitál ba iha komunidade hotu. Liuliu ba iha jovens estudantes ne'ebé hanesan esperansa ho futuru ba nasaun. Ita tama daudaun ona hanesan membru plenu ba ASEAN. Maka papél média, órgauns komunikasaun sosiál, ho nia meius komunikasaun sosiál ne'ebé iha, sei sai nafatin parseiru estratéjiku ba Estadu, governu, atu nune'e bele nafatin lori informasaun ne'ebé loos, informasaun ne'ebé konstrutivu, ne'ebé lori pás ba iha Estadus membrus ASEAN nian. Iha tinan 2026, ita sei servisu hamutuk nafatin atu bele kontinua kontra, hamate, minimiza ou halakon dezinformasaun, fake news no hoax, Governu kontinua ho esforsu tomak hamutuk ho parseiru sira hotu atu bele kombate fake news, dezinformasaun ho hoax. Ha'u konvida ita hotu, liuliu maluk sira iha área komunikasaun sosiál, atu simu tinan foun ho espíritu renovasaun, inovasaun no kompromisu hodi serví verdade ba interese nasionál. Hamutuk ita bele garante katak komunikasaun sosiál sei sai hanesan forsa ida ne'ebé konstrutivu liu ba iha demokrasia no ba futuru nasaun Timor-Leste nian. Iha okaziaun ida-ne'e, ha'u hato'o obrigadu barak ba kolega jornalista sira hotu, operadór média no parseiru sira hotu, atu ita kontinua fó apoiu no konfiansa ba iha setór komunikasaun sosiál. Ami hato'o ami-nia boas festas Natál ba ita hotu, ba família tomak. Saúde di'ak nafatin. Ha'u susesu ba iha ita-nia servisu. Ita simu tinan foun 2026 mai ho esperansa, laran metin no determinasaun atu hadi'a rai no povu Timor-Leste. Boas festas Santo Natal 2025 no boas entradas 2026. Obrigadu.